Hello Gamereactor, Magnus from Gamereactor Denmark here, and today we are about to attend a special get-together with the iconic game designer Hideo Kojima. We're going to talk about his prospects, his new studio, and what he's been inspired by during his epic road trip throughout a bunch of European and American studios. Stay tuned. Thank you so much. Iろんな気持ちがあるんですけど、やっぱりゲームを作り続けたいというのがまずあって、それが、昨年はちょっといろいろあってストレスがありましたけど、今回は昨年末に独立したので、その部分では非常に楽しく自由にものづくりができる環境だったので、嬉しく思っています。So it's a kind of a mixed feeling, but the one thing I want to do is continue making games. That's the thing. And last year it was a lot of things happened, so he couldn't done it. But now he is independent. It's free to go around, and so that in that sense, I'm very excited about it. ゼロからゲームを作るんですけど、先ほど言いましたけど、今までやってきたことに挑戦状なんで、当然ゲームを作っていくことに関してのいろんなストレスとか問題を解決しないといけないんですけど、そんなことは別に大したことがなくて、今までやってきたことなんで、そこは別に大変とは思ってませんし、そういうのをチャレンジすることも、僕の楽しみの一つであるので、非常にポジティブな感じです。Yeah, so it's a challenging situation also, but it's also connected to the developing a game. So it's a kind of stressful, but I have been doing the many years now, and so that kind of stress or challenges doesn't bother me at all. So they most so that they're more excited about the situation I am now. そうですね、大きく様変わりしましたし、その根底にはゲームが市民権を得たっていうのがまず一つあります。It has changed quite a lot, but the one big thing what's happened now, game has a place in the society. 僕が30年前にゲーム業界に入ろうとした時に、友達、大学の教授、家族が止められました。When I entered to the gaming industry for 30 years ago, my friends, parents, families told me not to go into the gaming industry. で皆さんに愛されるゲーム市場っていうのは当然あるんですけども、やっぱそれ以上にテクノロジーの進化があって、同時にそのテクノロジーを使う我々の生活ライフスタイルが変わってきたんで、それでどんどんゲームが変わりつつあって、それは全然悪いこととは思ってなくて、非常に未来が広がっている感じはあります。So as our lifestyle have changed or evolved, it's also so that the technology has been getting advanced all the time, and alongside of this, so it has also affected our way of doing, and that is not there is no negative side of this, I think. やっぱりハリウッド映画もそうですけど、ビジネスとしてすごい大きな市場なんで、それだけ難しい世界に突入はしてますけど、そこはそこで注目されてるからこそなんで、そこをクリエイターは逆手にとって、いいものを作ればそれだけ皆さんによく追われて次につながると思います。It's the same thing that applies to the Hollywood movies. It's a big title, but so that it's also the business issues come along. But it's also says that a lot of because of this, it's a lot of attention to the game.
ちょっとびっくりしてます。8年前に来たんですけど、あの時はまあダイスしか行ってなかったんですけども、8年間にスカンジナビアの、まあ、各都市に、トリプル A を作れるところもあるし、インディーズで有名なゲームを作ってるところもあるし、スマホのゲーム、モバイルのゲームですごくメジャーなタイトルを作ってる会社がものすごくあって、本当にそれをびっくりしてます。80年代の東京以上に期待ができるというか、ゲームの中心地になるのではないかというような感じをしています。I'm really amazed with the scene. And it was 8 years ago. I only visited DICE at that time. But this time, as I said at the session also, there are many other companies who does the indie games and the smart home games and such also. So it feels the same vibration as we had back in 80s in Tokyo. So it's very impressive. まあスカンジナビアの人たちは、まあ、子供の頃、まあ、テクノロジーをまず持っている、これ強いと思います。プログラムも含めて。So what good about with the Scandinavian people in a sense is that they have since childhood you are very familiar with the technology. So it's not only the programming but also the mathematics and those physics and those kind of things. まあヨーロッパのその家具とかも含めてすごくスタイリッシュなものに、アートも含めてずっと触れてるので、そのいわゆる理系の人とアートの人が、まあ、融合してエンターテインメントを作れていると、なかなかそういう人たちはいないので。I also think that it's general in Europe. You are surrounded by the beautiful design, furnitures and art, those kind of things, so that environment make a person, and also the society is combine the people who can do the technology, also those artistic side. So that kind of environment could be very fine to find outside of this area. でまあ、トリプル A のタイトルで言うとですね、開発はスカンジナビアの人たち、まあ、世界中の人がそこに集まって作って、そのセンスとかそのテクノロジーを使って作ってるんですけど、パブリッシャーがすごい強いアメリカとか中国とか世界のパブリッシャーであるって、そこの開発とパブリッシャーの役割をうまくバランスをとっている今時期だと思うので、それでいいものがどんどん出てきているのかなと。I also think that you are kind of in a situation there are those developing and done in the Scandinavian countries, but also those developers combined with publishers from USA and from China also. So it's a kind of it's a good time of the moment of the time, and coming to the best combination of those. あんまり変わってないですね。Haven't changed. It hasn't changed. 30年前は作りたいものを作ればどんなものでも売れたんですけど。So 30 years ago, whatever I wanted to make, so that thing sold quite a lot. 作りたいものをいかに売るというか、作りたいものをどこのプラットフォーム、どのチャンネルを使っていかに売るかを考える、そこまで考えるのがクリエイターの仕事になってきてるだけで、昔はもう作ったものだけ作ってあとは売ってくださいということだったんですけど、そこが大きく違っていますし、それはインディーズでもできることなんで、ネットとかのチャンネルがあるので。So creators' job these days is also need to think about what you. This is what I want to do it, but I want to also take into consideration about what kind of platform I use and how to make that title successful and such. So you need to take the consideration of that element when you make a game as a gaming creator. That has changed. If you compare to the years ago, but that also the same applies to the indies. なんでハリウッドでも成功している人たちが、もう昔は監督とプロデューサーは全然別の人種がやってたんですけど、今は、自分が作りたいものをいかに資金を集めてどう展開するかっていうのをプロデュースをやってる人が買ってると思うので、ゲームも同じことが起こってると思います。
So it's I think that the Hollywood, it's the same thing as happening at the Hollywood. So before those film director and the producers are quite different, but now the people are making a big success in Hollywood is a type of producers who has a vision or idea, they want to create it and lead the whole thing. Those people make a big success there, I think. もう僕は、小説とか映画が好きで、やっぱりエンターテインメントなんで楽しくないといけないんですけども、その中にあるメッセージとかがあって、その本とか映画を消化した時に自分のためになる、自分の生活の糧になるようなものがあるのがエンターテインメントという認識なんで、僕のゲームはそれを入れようとしています。So I'm a big fan of the movies and the novels, and as I enjoyed a lot. But I also like those movies and films will leave some sort of message inside of me, and that is the concept of entertainment for me. So in that sense, I also want to do the same with my games. メッセージとか全然ないゲームも当然あっていいと思う。So of course, there is a place for the game. Shouldn't need to have any message in it neither. ただやっぱり僕としては何十時間何百時間のその時間をそのプレイヤーの人生を奪うので。But when as far as I'm concerned, is I feel like I'm taking many hours of the player's time to my game. なんでその消費した時間分なんかそのプレイヤーのためになることも伝えたい。So I want to do something for that player to compensate those times, and what I'm trying to do is make them think. どんなことでもいいと思うんです。僕はだからその世界中の映画を見てスウェーデンに来たこともないのにスウェーデンのいろんな人々を見てスウェーデンに来たくなったっていうか行きたくなったことがあるので、そういうことでもいいと思います。So it doesn't need to be a very social message. For example, I saw Sweden in the movies, right? And that made me feel like I want to go there. Yeah. So kind of those things also. ですね。デビッド・ボーイのファンっていうのもあるんですけど、デビッド・ボーイからもらったミームみたいなものが僕の中にあって、それをゲームに展開しているときに、いろんな関連性が出てくるっていう。So first of all, I'm a big fan of David Bowie, but also I received meme. Are you familiar with the term? I think, yeah. And so it's inside of me, and I want to send forward to in my game those memes toward to the players. あとはですね、僕が作ったゲームをきっかけにデビッド・ボーイという人がいて、この存在を知って彼の音楽を聴いて、で彼の音楽を聴いた先の彼に影響を受けたミュージシャンの音楽を聴いていくっていう、どんどんこう自分の世界を広げていってほしいっていう意味もあります。So I'm wishing like people who played my game that they encountered David Bowie's music and started to listen to his music, and that also triggered that person to listen to the connected music around it. So my wish is a player to, how can I say, enlarge the player to encounter. なのでさっき言った彼の質問とちょっとダブりますけど、ゲームをやって、メッセージがあったりと思うんですけど、ゲームをやってデビッド・ボーイが好きになって、ブリティッシュロックが好きになってイギリスに行ってイギリスの友達ができたり彼女ができたりっていうのも素晴らしいことだと思うので、そういうつなぎ方ができるゲームを目指しています。So kind of I'm going back to your previous question also. Like so I played a game, listened to the David Bowie, and interested in the British rock, and went to England and find a girlfriend there or something like this. So it enlarges that person's world. That was his wishing. I'm wishing. I'm sorry.
うなんですか、注目されてるというか、いうのすごく嬉しい。Because I'm very glad to that drawing a lot of attentions. プレッシャーが大といえばちょっとはありますけど。Of course, I feel. 気に入っていただきたいので基本的に。Of course, I feel a pressure also because I hope that you'd like it too. そっちのプレッシャーよりもですね、自分が想像している、次のゲーム、これが本当に実現するのかというか、自分がやりたかったことが可能なのかどうかっていうのを探りながら作っていくんですけど、そこのプレッシャーというか結構焦りみたいなのが常にあって、それが創作活動の基本に、なるんですけども、そっちの方が大きいですか。Compared to that pressure, the pressure of my creativity issue, the game the title I'd like to make can be achieved. And I'm always thinking, is it possible or not? I can reach that point. That pressure is bigger. It's been only 5 months as I established a studio at the 16th of December. なのでそんなにまだ整ってません。So it's not like everything is fixed. 最終的にはそれでもやっぱり100人ぐらいに抑えたいですね、スタッフは。But I'm aiming to keep the staff less than 100 people. で今テクノロジーを探しながら人材募集して、どういうスタジオにするかっていうのためにいろんな世界のスタジオを参考にさせてもらっているというところですね。I'm searching for technology and at the same time hiring the new people and visiting those studios to get the inspiration at what kind of studio I want to create. スタジオ行くとそのキッチンが重要なんで、どんなキッチン I found that at any studio the kitchen is very important. 電子レンジが40個ぐらいあったんですごいなと思いますよ。コーヒーメーカーとかいっぱいあって、そういうのも参考にさせていただきます。So I saw at the DICE in Stockholm there are 40 microwaves and also so many coffee makers. And that is, I understood that is very important. でメタルの時はやっぱり200人を超えてた時もあるので、やっぱり100人ぐらいで、あまり会議とかなく、各スタッフとつながりながら作りたいので、100人を超えたらちょっと難しくなるので、血が薄くなってしまうので、そこは、それを募りに行きたいです。だから小さなといっても100人超えますけど、スタッフで世界に通用する大きなゲームをいかにして作るかっていう、そのスタジオをどう作るかっていうのを今考えながらやってます。So at the time of the Metal Gear Solid, the staff was over 200 people, something like this. But then what I'm aiming to do is, with that kind of staff, so you need to have meetings, but no meetings. And he wants to connect to the developers directly. And if you have more people, the blood is diluted somehow. So we are around 100 people, but not more. Keep it in that size. 例えば、効率よくゲームを作ろうとするとハリウッド方式のラインになるんです。So if you try to make a game pretty efficiently, so you just take the method from Hollywood. So it's like a linear development. 100人数千人で一本ゲーム作ってます。So that they make a film with a 600. Hollywood方式だけ。They make a game with 600 to 1,000 people. 例えばこれを水が飲みたいって言います僕。So if I say, let's imagine I say that I want to drink I want to drink water. So there is a person who just get this plastic cup and bring water and put it in front of him. It's a different people doing that job. これは誰が飲むかも知らないです。And those people don't know that who is going to drink that water and how much that person need to drink. それはあんまりするとゲームインタラクティブなんでよろしくないんですよ。So the game is a very interactive thing. So if you do this,
not gonna work. 理想なのは僕に注文水が欲しいっていうのを自分で来て、で彼に一番最適な量の水を持ってどうぞと。So ideally, I got the order directly. I want to drink water. So he knows exactly what that person knows. So please, here is a water. Yeah. So if you make that kind of environment, I think that the 100 people is maximum. その人の人生、まあ80年100年の中であのゲームをやったことで自分が変わった、あるいは自分が背中を押してもらったみたいな、そういう影響力のあるものを作りたいです。だから儲けようとかそういうのはあんまり考えてないんで、まあ、ビジネスマンとしてダメかもしれませんけど。So I'm not pursuing to make a big title. What I'm doing is a very strong title that influences players' life. So that playing that game might change that person's life, for example. So it's not the big in that sense, but the strong emotional title to make. 規模じゃなくて、大きさっていうのは規模じゃなくてインパクトというか。So the size should not be reflected to our scale. It's the impact. Emotional impact that that title will give to a player. ビッグタイトルって自分で言うのも変ですけど、そうじゃなくてまあインディーズですけど、これまでと同じようにものづくりをしますし、同じようなボリュームというか同じようなクオリティを保証しますということですね。So I said a big title, but what I really mean is we are indies, but what we aim is same type of quality and scale. まあ100人目標じゃなくて100人ぐらいでまだそんなに集めてませんけど、ゲームって複数で作るんですけど、モーションが良かったりプログラムが良かったり AI が良かったり何かしら飛び抜けていいものはみんなが分かるんですよ。こうユーザーもそうですけど、特に開発者は分かります。So in a game, if something is brilliant, like a motion or in the game, it's a component of the game, but the motion is brilliant in that game, or some sort of motion. Yeah, so those components in the AI and the programming, so that the user they will get it, they will understand. でその部分を誰が作ったかも明らかで、チーム内でもその人はやっぱり信頼がどんどん増えていく。And it was obvious. It's obvious that who did that part, and that person would get the recognition in the team. その多人数でやるんですけど、そこで作ったものっていう次のステップに必ずつながると思ってますので。So it's many people involved, but what you did or the person did in that project would lead to the next project. 世界中の人が見ているので。Then there are a lot of people all over the world watching. 大企業じゃないんで、新人を育てて20年計画とかじゃないので、一つ作ってすごい人はどんどん世界で出ていってほしいという。So it's not an enterprise type of company, my studio now. So no plan to keep a person 20 years from now inside. But those very good people should go forward to the worldwide.そう意味がよくない。誰か名前をすごい起用してる人の名前。これを作った人、名前は藤原。これを作った人はですね、これ当然僕コンセプチュアルで、あと新海洋二がデザインしました。まずそう。So the person who made this, so I did the concept and Yoji Shinkawa did artwork.
で12月の時点で作ったんですけど、CG 作るスタッフいなかったんで、日本ですごく有名な CG スタジオに依頼しました。これSo we already done this back in December, but we didn't have at the time the staff who can work with CG. So we asked the third-party CG production to make it. でなんですけどちょっと納品したんですけど気に入らなかったんで、そこに映画でモデルを作ってる若い男の子が来て、その子が来たんでそれを作ってもらってこのまま。And they delivered it actually, but I didn't like it. So there is a boy, a young male who is doing the filming, and they asked him to do it. So this is. なんでまあちょっと名前はまだ言いませんけど、そのうち雑誌に出てると思いますその人。We cannot disclose his name today, but I'm sure that you will find his name in the magazines such near future. I don't want to kill him with too much of pressure. これを作る時もですね、前の映画ビジネスは日本の映画のモデリングをしてたんで、それでもすごい有名な映画を作ってたんですけど、これはもう世界中の人がいるからちょっと気合い入れてくれって言うとすごいプレッシャーで、ちょっとまあ分かったってことでちょっと力抜けっていうことで頑張ってもらったんで。Yeah, he was quite famous in the movie business and had a kind of name in the industry. But if he does this or that person does this, so get the big huge attention from the all over the world, so that we said like okay, no pressure at this moment. そうです。30年前はやっぱり企業に所属しないとツールも技術もバジェットもなかった。自分では何もできなかったです。30 years ago, you need to belong to a big enterprise or a company because their tools or budget or resource is not available for him, for me. プロモーションする舞台がいなくてお金もない、そういう時代です。And it's around that time, it's something like you create something, but you don't have any budget to marketing that. 今はゲームエンジンもツールもまあ無料のやつもありますし。プロモーションもネットを使えば世界中にいくらでもできる、ツイッターも含めて何でもできると思いますね。So there are many free tools available on net, and also you can utilize a lot of internet power to promote the site. So it's up to you to how much you go forward. ここと言うと、そうですね、まあ素晴らしいスタジオいっぱいあったんですよ。There are so many studios, such impressive many studios. スタジオ、洗練されたスタジオ、ファミリアなスタジオとかいっぱいありました。There's a huge, like a big studio, and also very familiar, small, intimate type of studio. And DICE was, I'm really impressed by DICE. 僕らが目指している小規模なちょっとこうアットホームなスタジオを目指しているんですけども、そこでいうとやっぱりロンドンのメディアモリキュールっていうところが非常に近いかなと、イメージが近いかなという気がしました。So we are aiming to make a kind of small, intimate type of studio, and I felt like Media Molecule in London is quite similar to what I'm trying to make. 日本の会社ってちょっと軍隊的な男性的というか組織で上から下にこう命令をはあさあみたいな。Typical Japanese companies are like a little bit like army type, and it's very macho. And yeah. So there is a hierarchy, like there is a headquarter, and order, and many middle-aged, men. メディアモリキュールはキッチンから発信している感じです。それで女性が結構多くて、女性のディレクターとかもいっぱいいるんですよ。So at Media Molecule, the kitchen is the most. It looks like a kitchen is the most important part, and there are quite many female people working too.
So it's a kind of strange feeling, but 非常にこう家族みたいな。very familiar feeling at the studio, and that is what I want to make create also. Thank you. よく聞かれるんですけど。Yeah, that question comes back to me so often. あんまそういう自覚ないんで、何もまだやり遂げてない感じがしますけど。But I don't feel like I haven't achieved anything yet. So I will do that in the future. 今作ってるゲームが一番最高にしたいので。So what I'm trying to do is that the game I'm developing now should be the best one. そうじゃないとやっぱ30年とか続かないと思う。Only in that way you can continue over 30 years. 当時はですね 3D 技術がなかったの、ポリゴンがなかったので1枚絵ですよね、一つの絵でそこに情報量を追い込んでそこでインタラクティビティを出したかったんですけど、絵が変わったりしないので、そこでテキストをクリックする、テキストを選ぶことで何回でも遊べるっていうか、その世界に浸れるような仕組みを、妄想して作ったのがスナッチャーとかポリスノーツです。So at that time, you got it. At that time, the only 2D is available. It's not a 3D or a polygon type of development. Is not it's out of the scope. So what you can do is you have 2D pictures, and you can just work around it. And so what you can do, I found, is you can just put the text, and put in the text in the mechanism. And in those titles, that was I did it. なんで今はその自由にこう 3D で物に近づいたり触れたりする。もっと VR がもっと臨場感を持ってるんで、手法にはもうあんまり興味がないです。So now the 3D you can freer actually can touch the things in a game, or even a VR technology is available, so that I'm not now interested in that method I used in those games. 次作るものじゃないですけど、やっぱり言語とか、そういうものを超えたゲームを作りたいんで、もうそろそろ言葉に頼ったりテキストに頼ったり UI に頼ったりせずに世界中の人がインタラクティブに遊べるようなものを作りたいかなと思います。I'm not talking about my next project, but what I'd like to do in the future is just to go out, just leave the language or text or UI to explain. Just the game should be understood without those elements and can be played by the people all over the world. アジアは回ってないというか、日本の会社ですか。I haven't visited any studios in Asia actually. アジアはわかりません。日本と。So I don't know. So the comparison between the European studio and the Japanese studio is okay. そのクリエイター重視じゃないですね。The Japanese studio is a company. Not so much respect or importance on the creators. 欧米の会社はいかに、その人たちが才能を発揮できる環境と待遇とテクノロジーを与えて、そこから生まれるもので収益を上げようとする。American or European companies try to, how can I say, draw out the best of those people. And make them success and gain the capital gain from that success. 日本はなんかその中身じゃないですか。収益率とかそういうことなんで、ちょっとそこで負けてるのかもしれない。In Japan, those are not much so care for the contents of the game. Just taking a look at how much money this game can make. Those calculations. So maybe that's not so good. That's the European style is better. 8年前に日本の会社が世界で立ち行かなくなって、
まずいっていうことになってそれで世界を回った時の8年前にダイスに来たんです。So the 8 years ago, a Japanese company couldn't make their continue to making a success. So that is the reason why I visited. One of the reasons why I visited DICE at that time. でそこで見たのは、スタジオを体制するっていうのはあるんですけど、やっぱりこうハリウッド方式で大人数でマネジメントをいかにするか、効率を上げるかっていうためにツールがあったりエンジンがあったりっていうスタジオが並行してあったりっていうのを見ました。So what I learned at that time is the what I talked about just before, like care for the creativity, but at the same time, how to make the development efficient. To make that development efficient, there is a tool to do it, and also you can create a game combining different studios and such. That kind of method I took from that trip. でその効率性とかを考えて、大きなゲームってそうじゃないと作れないっていう時代だったんで、西洋のやり方を取り入れて作ったのが5ですね、MSS5。So then I learned focused on the effectivity in the gaming development also. So they took a good part of that kind of a big development style. So the output from that learning is Metal Gear Solid 5. でいいとこも当然ありましたけど、やっぱり僕らの良さっていうのはもっとこうなんていうのツールで効率よく作るということもあるんです。それプラス個人のプログラマーがそこに手を加えることで他ではできないことをやったりするっていうそのオリジナリティみたいな、そこがないと僕らの意味がないっていうのがあったので、今回、西洋方式と僕らがやってきた昔のやり方を融合させていい形にしようかなと。It was a lot of good parts, but also they are in terms of effectivity as such. But my studio also have a little bit more, how can I say, individual or cross work to those like tweaks one engineer would make, not only utilizing the tools all the time. So that is also how can I source of the originality of my title. So what I'm trying to do with this new production is more hybrid or combination of that efficiency system from the other big studio and the type of artisan type of closer work. ニック・バークっていうウォル・スト・ギルグルミットのストップモーションのアニメの監督さんが僕大好きな人がいるんですけど、I'm a big fan of the Nick Dirk. He'sアードマンっていう会社の he works at the Aardman and did the what is on the Gromit? Do you know the animation? で、彼はストップモーションってわかりますね。こう一枚動かして撮るんですけど、自分のスタジオで7年ぐらいかかって一作作ってたんです。He spent 7 years to make a film at his own studio, using the stop motion technique, just taking one picture at a time as a sequence. 素晴らしいものを作るんで、ハリウッドがちょっかいを出しました。And the outcome was brilliant, so Hollywood approached him. で、彼ハリウッド連れて行かれて、で7年もかけないです、ハリウッドは。So Hollywood took him in, but Hollywood doesn't spend 7 years to make a film. どうやったかというと、スタジオが5つぐらいあるんですよ、こう並んでて。So what they did is they just provided 5 different studios in parallel. スタッフがいて、でリック・バークは1日に、そこをずっと回って監修だけする。So Rick Berg's role at that production is like he's visiting those 5 different studios and just checking, directing the process. And he made it can be completed in 1.5 years. So outcome was on a movie called Chicken Run, but it was not so impressive. So Nick Berg lost his great part in that process. Right?
So what I'm trying to do is just to try to be in the middle of those two. だからニック・バーグの映画を見たい人に見に来てもらわないといけないんで。So the Nick Berg itself. いや、ニック・バーグのファンが見るための映画なんで。So the movie should be for the fans of Nick Berg. なんで7年も待てないから、まあ短くしたいわけですよ。2年ぐらいで作りたい。So it shouldn't be so fans cannot wait 7 years. So should be done in 2 years. 2年で作るためにハリウッド方針にするとニック・バーグの映画じゃなくなってしまう。But if you make it in 2 years, so it's not a Nick Berg's movie anymore. なんです。だからそこをまあ100人ぐらいで今まで通りの規模をいかにして作る。So that is the balance, but there with 100 people and aiming to make the same level of the title. How you should do it? 組んでる人は専門家になるんですけど、これを5年ぐらいやってる人が結構ゲーム業界にいます。水だけ組むだけ。So going back to just give the water, but in the gaming industry there is a person who just pour the water and doing the same thing last 5 years, and he is a kind of a professional pouring water. 水がどう使われるかも知らないので。But still, that person doesn't know that water should be used. 自分がゲーム作れないんですよ。So that kind of a person cannot just create his own games as an independent. 僕がスタッフに教えたいのは水の汲み方じゃなくて、その水を汲むことによってユーザーがどう感じるかを伝えたいので、それは水汲むだけではわからないので、実際に汲んでお客さんの前に渡して飲むところを見ないとわからない。So what I want my staff to learn is like you don't just pouring or taking in the water. You never understand how the person who is served that water, how do they feel? So you need to understand the other side, like people who get the water. All right. Thank you. Yeah. Thank you so much for coming. Thank you.